Karena gurunya tiang yang paling pertama Ida Bungkak, kemudian Bungkak Wiat, kemudian Pak Lodra, terus Gusti Jelantik, nika guru-guru tiang. Ida master nabe tiang. Macam nika. Pastika magri wastu, Ida mawali ka sangkaning paraning dumadi. Polih genah sané pinih becik, manut karma wasanan Ida. Suksma, suksma. Suksma, Ji. Antar. Legendaris. Iya, legendaris ya. Ini sangat langka. Tiga, dua, satu, roll, action. Prasida mamargi antar. Mugi antar. Terima kasih banyak, Bu. Rahayu, Bu. Rahayu, rahayu sareng sami. Ya, ini luar biasa sekali penampilannya. Mau diwawancaranya? Wawancaranya. Iya. Buat pesan terakhir buat beliau. Pesan-pesan untuk beliau almarhum seperti apa pesan-pesannya? Oke, mudah-mudahan beliau melihat ngaksi senang dengan penampilan kita semakin biar beliau senang nyujur genah sané becik. Sareng Mbok sira ya? Yang Cita. Ibu Cita, Nona Cita. Nggih, terima kasih nggih Bu Cita nggih. Mudah-mudahan. Nggih, rahayu. Ajakan seni budaya Zambakong khususnya. Duaning ragané tetep piwastane micayang pituah-pituah ring generasi muda yang mengikuti jejak beliau. Astungkara, berkat beliau lah wénten drama gong di seluruh Bali. Astungkara mangdané beliau Ida polih genah ring sunyatya, nunggal ring Sang Hyang sangkaning parané dumadi. Singkat, rahajeng. Pandangan Pak Yan terhadap Anak Agung Ratu Payadnya itu terhadap khususnya drama gong itu kira-kira punapi, Pak Yan sebagai senior pemain drama gong? Semua atas waktu yang telah diberikan kepada saya untuk mengomentari sosok beliau almarhum sané sampun mantuk mangkin. Jujur yang katakan, beliau adalah panutan saya secara pribadi, panutan teman-teman karena beliau memang dituakan, diseniorkan, apalagi beliau notabene sebagai pencetus kemunculan seni drama gong di tahun 1966. Kalau tidak ada beliau yang mencetuskan drama gong, kami-kami ini tidak ada. Maka itu beliau adalah panutan, suri tauladan kami. Pokoknya beliau adalah semuanya untuk drama gong. Sampai saat detik ini rasanya belum tergantikan beliau sebagai raja muda. Patut, patut, patut. Beliau adalah memang tokoh yang betul dilulukan oleh pada zamannya ketika itu. Tokoh muda yang betul-betul mumpuni, punya pengetahuan di bidang itu. Di samping beliau adalah orang puri yang betul-betul menguasai yang namanya etika berbicara, menguasai sor sengih basa. Itu yang perlu dijadikan pembelajaran oleh para junior-junior, para pendrama-pendrama sekarang. Mungkin ada doa buat beliau. Nah, niki bentuk doa kami dari Sekaa Drama Gong Bali Jani, Pon Bali. Sareng sami sané banget kusumayang titiang. Sadurung titiang nglantur, ngiring tansah purun ngasti bakti, majeng ring Ida sesuunan sané malinggih iki ring Mrajan Agung. Duaning sangkan isih pasuécan Ida, mapaica karahajengan muah restu titiang saking Sekaa Drama Gong sida ngayah tangkil kadi mangkin. Om Swastiastu. Miarsa sané banget kusuma. Titiang saking Drama Gong Kemang Bali Jani Pon Bali. Wengi mangkin abdi aturaken pangandika. Mamurda Kakul Empek. Kakul Empek. Kakul Empek. Wahana wang. Yén ada jelema sat. Apining padéwékan. Iraga wateking uil, ditya, pisaca, buta cuil, wenang anyusupi ring konang kaharepané. Adi apa? Adi tacatya? Adi apa wisarakna? Déwa Ratu. Rasa wareg tan paneda, bungah tan angga rasa kenehé. Riantukan polih galah ngayah driki ring puri Kuripan. Pajalaran antuk rasa asih kelawan baktié, majeng ring Ida Anak Lingsir driki ring puri. Ida Dwagung asih titiang raris pasuitran. Panjak bakti naler ring Ida. Dina padan bupati, praja angkon tukut nia. Yan nirgawe titiang, angan Ida di puri kelawan panjak, luir sakadi gunung kelawan i padang. Ida Dwagung satmaka i gunung, i panjak satmaka i padang. Becik katon gunungé saking joh, napi sané mahawinan? I padang. Ulian tik i panjak padangé plung ngenah joh uling joh, nika mawinan gunungé becik. Raris melah becik entik ipun i padang ring jaba, napi sané mawinan? Gunungé Ida Anak. Wis, wénten raris karya sakadi mangkin ring puri. Tuh. Méh wénten satak pangayahé. Titiang seduri mendaftar polih mesti ngayah dadi tukang. Apa itu tugas ini? Cuci leng. Sih. Pokoknya kayaknya cara pang mangkin ngayah. Schedule di bisanya. Rahinané sané mangkin wénten Parum Agung. Para patih Pandawa sami rauh. Jagi tangkil ka puri. Coba. Oh. Terus saya mau, ayo. Dulu, dulu, dulu. Ya. Ma. Tumbén maan ngayah ka puri. Eh, Pak Madé Nawang né. Né kudu uli dija né? Uli dija? Oh, saking Jemer. Ané ngaba tombak uling dija? Uling Karangasem. Ané ngaba pajeng, Gilimanuk. Ya, uling Keramas. Nah. Nyanan sing ada pang, ada kenang-kenangan. Betul, kita punya. Para YouTuber. Jani melang pada sumita miwah sané tiosan. Pang sing beneh pangayah kranang rered kawibawan Ida di puri. Kipasé coba, gladi bersih. Nah. Sekarang, bersiap. Idup Patih Agung jadi medal. Ada kopi lu, Dik. Tan pada aliang déwék ka tongos. Pang sing kanti ulian déwék, kasép rasa menang. Saja, saja nyentuh. Kala raos beli né tiang suksma nyentuh. Jalanan kaya. Masih ulian iraga ajak pabukan. Lelah jani rasa kawibawan puri. Benar saja putusan Tuhan. Mamitang lugra titiang. Rasanga panjaké makasami ngeton ri sapawija Cokor Déwa. Mabarengan aré sareng kalih. Waluya, surya, mejar saking Gunung Kangin kamanahan titiang. Muas tugalan jagat kuwi kadi titiang. Kemawon sapuniki. Éngéng Cokor Déwa medal semeng kadi mangkin, menawi ta wénten titah, yata patut wénten kaparitugas ring titiang. Durus Cokor Déwa maosang. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu. Tan lempah sakadi atur pangabih beliné. Duaning nadak kadi mangkin palungguh beli. Ngesengin sikian titiang. Naler pangabih beliné makasami. Menawi ta wénten sané pacang sarat baosang beli ring sikian titiang. Yéning wénten urusan beli kedalam baosang mangkin. Kéto masih paman bau tanda tanda. Dadi besanget paman ngajeng. Ada né tas melah gumi. madaging kadi baos Cokor Déwa. Becik jagat mangkin tan wénten tios, boya sangkan titiang sesamané pangabih, sangkan kawicaksanan Cokor Déwa ngamunerang panegara. Jelas rasa daging sastra itu tambah antuk Cokor Déwa. Makaluir, asta brata, panca siti darmeng Prabu, jangkep sami gegelaran Cokor Déwa. Saja, saja, Yan Sutadi. Atur beliné, catur pariksané, antuk gegelaran, ya. Sayuwakti Ratu. Amongkén ya duweg sangkra ratu, Paman. Yén sing kabana ban ya I Panjak. Kéto masih paman-paman ajak makejang. Nirdon sang awang rat kadén kéto nak maosang. Pamekas mangkin ratu. Durusang beli kita. Punten gelas-gelas tangan jani sing menata ya. Né tuah ngunduk nia cening, ya gelas tangan jani. Suba patut ngambil masih. Nah, kayun lah. Né mula patut pejatuh karmané, tuah cening itu di dapura. Nang paman jani matur kaping gelah. Wong sida mirib gelah kayun benengan jani. Mangkin, mangkin. Yukti kagiat titiang miragi runtuh pawacanan dene asapunika ring. Maosang indik ipun Ni Cening, pinaka jatuh karmanipun Ni Cening, Ni Cening bagus kuat. Irika saking puri Dapura kénten. Raden Déwa Subanama. Mula tuah puranan dina tunggal kawan Dapura. Yén indike punika gumanti patut pisan tunggil nénten dados. Kémaon élingang dok riyin. Sapunapi semayan beliné ring sikian titiang dok beli ngambil pakodan titiang. Irika ring puri titiang ring pajarakan. Di pété I Déwa sing ngelah pianak. Di pété Adi sing ngelah pianak. Mula nyadia beli peponakan I Déwa. Mula ngentos kalingsiran. Kadang kénten beli ngutang pawacana ring sikian tiang. Lali, beli lali. Hah? Oh. Makita kendel titiang. Nunas kadi baos Cokor Déwa. Yén ten lempas antuk titiang nunas kadi baos Cokor Déwa. Cokor Déwa mapikayun jagi nyangkep pangida kalih sareng sesuunan nika ring jagat da sapunika. Agung, lawa, lawa nung weka yan ayu, sandang-sandang mapikayun Cokor Déwa napi mawinan sapunika. Sesuunan titiang saking jagat pajarakan sampun saking sué riki jenek ring jagat Koripan. Yén kantos nika ten jagi jatuh ya kabang Cokor Déwa, ini lek titiang Dwagung kimud kayun Ida Anak Agung sesuunan. Larang kayuné nika. Agan beli genep pianak titiang keponakan tiang riki. Hah? Kudang tiban sampun riki. Dong né mangkin matiosan kayun beli. Nyatu karmayang ipun Ni Cening kelawan ning puri Dapura niki kénten. Titiang ten setuju. Nu nyén dadi raosan. Kéngkén raos beliné, kéngkén pajalan beliné. Ngajak ngamres di open aja. Di kéngkén titiang ten ngamres beli. Pasekala mabukti, nyedokdok beli ngraos asapunika ring sikian titiang. Punapi, Ang? Ngawag-ngawag titiang Ratu. Dwagung lingsir ping kalih Ratu. Dados nénten matunggilan, nénten masikian pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Niki kalintang mabuah. Becikan Ida Yana kabék pekulun Radén Jaya Semara sané kakék. Punapi pikayun? Mangdané majanten. Oh, tumudiang kéto ban matur. Anung kadén suba nawang, kéngkén Ida Anak Agung sesuunan beli, uli jagat pajarakan, maka Kelo suba ada dini di jagat Kauripan. Yén kanti té to buung. Buung marabian ngajak Agung dini, ini lek atiné, di kuda rasa kelatep jagat dini. Suba liu bakat tampi mulih-mulih Raja Brana nu di jagat Pejarakan. Kal kudiang atas to. Déwala nyén beli. Yén tresnané wantah pajatukana. Sané mawon. To sané patut margiang tusing jepat mulih-mulih atau Brana. Saja nyentuh Agung. Kadi rasa tiang bengong. Nampénin pepineh Agungé, apa mawinan? Bang, nak alit-alité pang padu pada tresna yén alih cara jani. Itu nyentuh tiang. Kénkén kena nak cenik, kéto kena urahé, tututan. Nak cenik cara jani sing dadi ketiak. Yén kena kaos ja kaos. Yén mula bakal ngadi né madan rahayu, kemudian sing dadi, dadi gumi suba madan merdeka, da kula-kula pada kena. Éndéng malu, Bu. Da ja parikosa ring sajeroning pikayon, sajeroning kena Agungé. Nah, né jani pang patut masih pakarsan anak alit manut ring sajeroning pikayun, napi tan anak alit patut akéh. Sekondén yang gelap unduk ya cening kadén paman awan. Ida nak lingsir, ajung gelah nu ditu di kala jedéné, séda latah benang janiné, nang paman. Rasa kéweh lam kayun benang janiné, niki kel margiang lah. Oh? Cokor Déwa Bupati patut nguasa nguasita jagat. Sakita kayun Cokor Déwa, Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Jag sapunapi margiang, sira pura nungkasan. Néné, pragat pada malu. Jeg luung makerah, ring kéné, ring déto, yan dija kadén munjuk né, dija kadén bonggol né. Né jani kéné nah. Sugra titiang Ratu Biasa. Puniki wénten nak lingsir. Sampun wénten ring ajeng beli. Né mangkin nak lingsir. Nasib punapi patutné margi. Inggih. Rasa angob sayuwakti titiang. Ri sadakalaning titiang miragi sayuwakti wénten pabligbagan kadi mangkin. Sakéwanten sadurung titiang prasangga purun matur ring Jeng Iratu. Lugrayang sayuwakti titiang nunas geng rena sinampura. Taler lugrayang titiang ngaturang napi sané kabaos mangda prasida wicarané makasami prasida mamargi antang. Ngiring kuncarang antuk Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om. Om Awighnam Astu Namo. Sugra. Ari sampun titiang miragi makuéh makatah pisan. Pabligbagan pangabih-pangabih. Minakadi wénten pinaka pangabih Ki Patih Agung, Ki Patih Murah, Ki Patih Anom. Kéto masih ada Ki Patih sané sampun wénten riki ring ajeng Iratu. Indik pikangkam Iratu nénten wénten tiwas. Sané sampun piragi titiang, sané cén patut margiang gumunan. Wénten lantas anak lingsir sampun palatra lina kéto. Wénten lantas rika ring semangé. Niki patut pisan. Patut pikayunin mangda nénten dangdang betu, mangda nénten saling. Nika sampun sané tunasang titiang. Napi patut margi sané patut? sané cén dumunan, sané cén dumunan. Yén manut kadi sikian titiang, Palungguh Cokor I Ratu sang ngaweruh titiang Bagawantan drué. Wantah patut titiang matur jagra pinumun ring I Ratu, yén rerehan lantas ring guna dresta patut. Ri sabinaning wénten sang pelatara. Nénten kawenangan sané kabaos kadalawasa. Napi malih sang ngaweruh, mangda digelis sayuwakti Sang Panca Maha Buta. Dados masikian pamulih ring sangkan paraniwati. Ari sampun lantas kadi asapunika. Santukan wénten cacakan. Yén wénten ring sétra, wénten mapenem ring sétra, nika kabaos kaulan. Yén sampun kaplepon, yén sampun lantas wénten étéh-étéh matiwan-tiwan, nika kabaos. Disampuné lantas nglantur, nika kabaos Déwa Betara patut malinggih ring rong telu mawasta Betara Hyang Guru. Yén kadi punika, Bos. Paman Udana Danda Mantri. Iya, iya. Lah. Ajahan duur, kénkén pamargin Ida Nak Lingsir. Pang sing kambang bener janiné, lantur ikhlas. Nggih, durus-durus sampurang Cokor Déwa. Inggih, sampurang titiang mabuah malih. Menawi lantang cecé atur titiang, minab wénten galah tiosan, santukan kabanda antuk galah, iring galah tios malih. Iring kapuriang. Yén kéto tegas baos. Lan, lan beli kelawan titiang. Margiang sapunika. Patut margiang. Nah, di beneng janiné anu murah pikanggo, kagugu atur nah lautang. Dada bangsa upakara, kénkén patut yén patut ngaé anggo perwataka karya, pang nyak lemas manut pamargin karya lautang. Nah, yén kéto cara raos, lan bareng-bareng nyangkepin karya dini yang jiwa-jiwa ya. Lan yang subuh itu, lan bareng-bareng dada abang. Oh. Sakéwala di selangan jani agung to salah tampi. Mapan manut di kasar itu anak kita, bangda prasida nyangkepang anak istri punika ring puri daos. Ané jani, lan kéné dikayun anak, bang beneh ring sajeroning kumargi kita. Nah, yang suba kéto. Jani, ya, apa kekurian anu? Anu, patut ada apa panjang baru. Jak kedék pajak makejang. Jadi Pak, pengen. Yang bungut juga lanjut, bisa nama, ben mata. Kamu coba. Wih, Ratu. Para penonton, tepuk tangan dong. Asal-asal aja bajang, aja bayu nu, Pak. Aduh, ini, ini, ini tuh orang bajang tuh, potong nih, kayak dia cara slender. Iya, jangan kadén jit, jangan kadén. Kalau masalah bodi, bodi itu sudah identik dengan masyarakat Abang Tasik. Amun sing kéné, sing surat ni ada ni. Oh, artinya identik dengan moglong. Ah, asal beli, lentak itu aja surat ni bener. Yang lain, yang kan, kéngkén dia cara kalau nembak. Wih. Ini Ratu, cocokan tiangé. Di puri kan yang lekat juga kan sana tiang tuh. Ih, awak batuk, eh. Kita potong ini, ini kalau rem di kelilingan, batuk. Cara rem. Kemudian di doang. Jangan alih paling malu. Angon anak tak nangka. Bakso raja. Uang aja. Bisa kata bungutnya batak tadi. Dan bungut pe guling dong niki, Pak. Eh, cang sing ngetok. Cang nih, Mama. Aja, ya menang, ya bodoh. Mana payas ya? Kurang jam cang mau payas ya, Den. Uling jam 2 cang manus, jam 3 mau pupur, jam 7 sing pragat-pragat. Pasang pupur, tujuan cang ngeling. Mangkin pasang cang sangul, kurang cang kau-kau. Bendan pragat payas nih, nah. Ai alis sing not-not. Atau mau sak kene. Oh, yen sing debes kapan-kapan panggilan jiwa hati nurani bakti ring Ida Dwagung. Aduh, belum sing mencang beng-beng kele majalan di biro. Nika wastane subakti. Lihat bakti itu. Ada sing nak ngoreng to. Biar aku mau payas kengken aku nyeneng cara ane, oh. Tilah jeneng ku jelek. Sombong kan. Nyi bang ranang nih. Masa jelek muan cai? Nyi bang ranang nih. Eh, sembor nyi. Orang kan nyi meli pupur Sari Ayu. Sampun, sampun. Apa sampun? Udah saya rapet dia nyi kan. Mau pedang seperti apa saja. Kan mata Sari rapet. Ceng, Sari Ayu kumpulan sari-sari membuat diri paling cantik dan ayu. Sari rapet kumpulan sari-sari membuat diri banyak empat. Mangke waktu ampun empat. Hah? Oh, ulian jang besuud deh. Masa tuh suud nika monopos. Gitu asal. Tapi walaupun begitu, biar negara krisis penampilan harus tetap eksis. Oh, luar biasa. Niki, nah, niki to, semeton kantor kangen buat sama. Melo, mula jak leng, mula jak anget, anget bumi di Abian Basel. Jak, oh, demen aku. Apa ini? Ada, Ratu Betara, tumben-tumben kita drama apa sandal ya, Aduh, sing nawang lah. Hah? Oh, sing konyo nak kedék to. Ya, sing nak munggah, kemudian mas sandal. Oh, nak tiang soalnya ngerasa vertigo. Asal gesit batis si nyun nase. Ban luung anget, sing tawang batis misi sana. Padahal yang sing ada ngoren ya mai. Coba nyi ngurus sing adi yang bisa nukar mai. Sing lagaé ya sana léné. Hah? Engkén undang dia. Takon aja nih. Engkén carane takon ngajak sandal. Dia bingung dia. Aja nih polono nukar mai. Ada samping gua sendani jangan-jangan lori hilang. Nah, ada kan kita tuh. Ada sing menghargai ya, Nan. Sang kénten wedang, napi toya, napi ja wénten nggih duénang niki. Titiang napa nyeledi ayah-ayah saking puri niki duénang niki lanjaran sampun wénten. Jangan, yén sampun wénten lanjaran, tiang ngaba korék. Niki keseran lanjaran. Pang pun nani ketok kumis-kumis. Aduh, pas liwatan bareng. Benar, ada saling mengisi adané. Itu ada rokok, ini ada korek. Mangkin atu aget to. Nggih. Tiang dibi niki ada taman penasar to. Hah? Mau baju kebaya atau raya cedet niki jaga ada langsing misi ngigel. Begitu? Kénten. Kebaya ngigel. Pas aja nyira di Progino. Wah, orang yang menggendeng, gal mak nyi gaé. Jangan konai. Nak tiang aja nak budo-budo, tiang. Ngomong. Ini teko, ini teko. Ini ada nyel, sing prepan ini merengang, ini nyai mula matani caleg, ini matani. Ini saya boleh kudang tiban saya dini ngoyong. Tiang matakon. Yén cara ngaé cambah selek sanyo, cang nyirama. Pang luung seger terus cambahan mentik. Kanti nglantang-lantang liwat sok akahné kanti. Sing guan-guan ada nongol cambah. Nak ngudiang jang dini nih, gitu deh lu. Artiné niki judul drama kecambah atu. Kan mula kéto. Kecambah. Kan apa main? Banyak copot to. Betul ada nyopot. Mangkin dumun. Apa tukang servis sana nang? Apa? Cokot aja niki kecambah. Ya, apa? Nih, kok. Ini bawa berdua, igis, dengkeng, munyi, mengkokuan. Angkat cang sokse. Iya. Kan itu mau janji lo. Benar, uli tuni pang telu. Kapurian kali besok. Carane. Kéngkén ya abot deh. Pasing pocol yang dini ngoyong di Koripan. Dibeli biasanya kali jani nak bada di taman. Ayun Palungguh Ratu. Temu. Aneh. Kéngkén jalan. Bangunannya beli Pak Jaya. Yén tiang doan masih kén parek nih, yén kénten kayun Ratu titiang ngiring. Makan meklu-meklu. Ada kurang tiba. Nggih, yang ngoyong. Di sini gunung, di sana gunung. Di tengah-tengah pohon melati. Sampun bingung dan dados bingung. Ngiring-iringi menghibur hati. Melikamen sing dadi sawah, terontone dijaga pati. Tiang demen ngriki ngayah, penontone rame gati. Aduh. Aget i dewek no idup. Sangkaning almarhum i dewek bani ngigel jani mati. Sawatara pinanggal 24 bulan Februari warsa 1960. Cikal bakal berdirinya drama gong ada di dunia. Tepuk tangan. Sira tan uning? Siapa nggak tahu? Drama Abian Base is the best. Cukup i dewek muruk sangkane anake lingsir saja. Sing sida nangkil ke puri, kanggoang lewat radio, kanggoang lewat televisi, cara jani kanggoang lewat baktuk, YouTube, ya. Jani dewek bakal nangkil ke Koripan, Ngelah nyama hukum madan I Guling. Lé, bangun, Lé. Wah, mangga di alaman Polda. Artiné? Wah, kedonong di asrama. Maksudnya? Saya bangga dengan Anda, nyelekongkong nonton drama. Wéh, jangan lagi nyelekongkong. Oh, nyelekongkong, nyelekongkong. Kedis cangak mabulu somi. Aha. Beli pajeng ke Belayu. Artiné? Mugi kenak sareng sami. Rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng. Né layu pang dadi kenceng. Apa to? Hah? Apa to? Energi. Yén ba mangayah, energi naik, imun naik, pasti sehat. Pasti gitu ya. Sehat. Ci dadi pragina ba luar biasa. Oh. Pragina ba milenial, Ci. Tawang ci luar biasa. Engkén. Hah, nak biasa di luar. Ah. Cang dadi pragina biar dikenal oleh masyarakat. Ah. Titiang perkenalkan dumun. Ah. Wastan titiang I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semele Kete Donglet Teroen. Titiang saking Bangli. Ah. Saking Bangli. Bangli. Oh. Bu, naik ke Bangli, Bu. Hah? Bangli, Pok. Uli Bangli. Bangli, Pok. Pok ini nih. Bangli, Pok. Maksudnya? Bangli itu, Pok. Pok. Ah. Apa Bangli itu? Pok. Yén di Bangli nak maendahan munyiné. Enggak, munyiné. Yén bagian kaja, Bang, bagian kaja di Bangli. Yén bagian kaja Bangli. Ah, bagian. Oh, yén di Songan lén. Engké. Kan kija kéné nak ragané kok klian ni bakal sing ada jumah ké. Yén musim apa jani ditu jani yan kétang jang takonin to. Mana? Ah, tabia ngelah, ngelah tabia, mupu tabia jani. Aduh, tabia kok sing ada yan tabia Maradona. Adi Maradona sih? Maradona gén. Kadén nak artis deh. Oh, Maradona gén sing ada buat tabia kayak Maradona. Gitu. Aduh. Yén ngelodang bin di Pengotan. Di Pengotan jani. Yén di Pengotan nak maceki to. Kan ada turnamen ceki ditu. Begitu was batelung putaran maceki wasing jeman ngamating. Maksudnya kan to? Batelung putaran ya maceki sing maan ngematiang. Si wasing jeman ngamating. Kadén cang ngamating, apa ditu liu ada tiing bocah? Oh, depok nih bang, anu nih. Hah? Oh, kucitné kan ngelep. Oh, ngelep. Ngelep kucitné. Ah. Ija kucitné yan. Man? Wah, melaib ngejuk kaung. Ngudiang ngejuk kaung? Ngejuk kauhan. Kadén nak ngejuk kaung. Ngejuk kaung. Udah uyang-uyangan natang benti nih. Nak kéto to perah gumin cang di Bangli. Nggih, Bangli. Ah. Yén to otang abulan sing lah. Abulan. Mapan beragam iraga di Bali. Ah. Liu ada soalé makejang wo. Makejang wo. Oh, pamekas sing ada ni déwék dadi parek. Nggih, saja. Pengayahé Domas, ta. Pandéwa Ratu. Oh. Ngiring kadi pamargan Ida sugera, tapi sugera. Ida Rahaden Jaya. Jaya Semana. Wih, nyak cara parab. Ah. Bagus apa kék? Wih, Déwa Ratu. Sugera, sugera, sadu gunawan. Bawa, perlu bawa. Mau bawa saya. Boleh. Keciren kori bara ke di kori-kori. Lurus, lurus, palungguh itu kori Déwa Medal. Yang saling kota, sampun saya goyang. Sang Hyang Surya. Yogi, anu masih ngopi tiang ngantenan ri sapamijilan palungguh Cokor Déwa. Sawaluya kadi Sang Hyang Surya nyalantara ring palemahan anggan. Madaging pisan. nyugianga titiang ngatonang ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa semeng kadi mangkin. Nggih. Menawi wénten tel pawecana katiba ring sikian titiang, durus-durus mawungu Palungguh Cokor I Déwa. Paman Guling. Kéto masih Paman Guling. Ya, ya, Ratu Agung. Tan bina luir kadi kartika masih. Luir kadi kakasa tan kapiabang déning. Galang padang jenar wijayu. Rena kayun gelah. Maka Nggih, yéning dados titiang tatas, napi né makawinan kadi asapunika durus-durus mawecana Palungguh Cokor I Déwa. Ané makawinan sing ada lén. Yan wilang-wilangin gelah. Kadi rasa uling satepat-tepatan waktu. Paman niat pada kadi linggih gelah. Tan rered sahananing pangubakti. Paman sing ada lén. Kapertama majeng paribaran. Kaping tiga majeng ring Ida Yaji. Kaping tigané setata kebak Paman sing ada lén. Mula tuah panjak-panjak gelah sedaya, sawongan jagat. Yén dadi pangarsan gelah. Mangda saterusé Paman lakar sing lakar unduk pangubakti. Nénten sandang punika kayunang malih. Sangkaning suécan Palungguh Cokor I Déwa, titiang bakti panjak sami pada suwun guyub ring titah Palungguh Cokor I Déwa. Nggih, kula daging kadi aturipun I Bonto. Tan sandang Palungguh Cokor I Déwa sumenia ring baktin titiang. Titiang wantah bakti ring anggan Palungguh Cokor I Déwa suécan I Ratu. Kadi rasa waat titiang nyuwun, Bagong. Paman Panawang. Apa né makawinan? Mirib Paman nu inget. Éngkén baos gelah dina dini. Pang prasida pasembangan tangkil. Iya. Betul, betul. Jeg aget ida mapakéling itu. Oh. Nggih, nggih. Iya. Kan kadén si menawan. Oke. Yén kudu énggal ning raosan indik tresna ané jati. Ada yayi. Nah, makin dunia. Semeton duwé Gusti Ayu Anggrek Wulan. Oh, kita punapi, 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 punapi. Yén untuk tresnan gelah tuah. Lawan niat-niatnya suami, niat-niatlah. Adi mau kadung puluhan tresnan itu. Ada lah, datang kadung-kadung, baik ke Koreapan. Tuh, tuh, inggih punapi mangkin tuh? Walu kéné nah. Iya. Pang sing masih gelah. Lakar tuna pangabakti ring Ida Hyang. Yadiastun tiang kuala, kudiaman kuala. Inggih, punapi, sapunapi. Yén unduk tresna mula tuah sing dadi lakar tuna. Inggih. Ini jani. Upaya, yén yadi, yayu lakar medal, melah pesan ayo upaya. Minaknya, mangkin angin. Bener. Mangda silip kan sampun nika. Indik nika ané sampun kemanah, ndo diniang sampun sumenia. Sampun sumenia, belengon malih. Bangsa gelis gelar akar. Ida malih pacang ngentos sing mangkin yayi. Sajeroning papat pepalin itu. Inggih, catur asrama. Uluk gelah nunas ajah. Inggih. Ring Ida Bhagawan. Ampun, nunas ajah, keplengin ono, tapi cai mirip. Inggih, titiang. Oh, badan nyana. Pandatan kami.